dolo. Labangso kacheho cheput alamthe aputhak nanglitum kecheng pen ha kejut an labangso video nanglitum nanglangdun tha lapen labangso alam nanglitum kelang pen parsik tha. Lasi non alangli pen cheho cheputpo, kenangsot nangliphan labangso adap apor karjupon alamthe ke laphenlo. APHLC along aphrang Rajen Timung alangli dolo, alangli APHLC along pen damjuilo. Labangso aphi pen non alangli party kimi senglo, alangli non puthot meeting along along, meeting kebi kedamloklo. Tangte nangli ahin pen kopisi labangso aputhak alangliphan mate Karbi Anglong arat atum aphan nangli ahin pen lamthe kapeklardunji ba lamthe kepaklangdunji, nangli ning alam kepaklangdunji, nangli Karbi Anglong arat atum aphan than pachiniji ma? J.I. Kathar akemang ke Hemprek longle tik sangse. Lapen Sixth Schedule MP pletik ke alangli mane kroikrelo. Lapen keche kebe aso dak Sixth Schedule arlo kedo aron re pen kedo atum an aphan ke lunglap nangji pusi alangli son thom akemang kethirthip, alangli akemang la son thomlo. Lapen an akeme kechok keklar nangji aphan ta alangli mangponlo. Rajen Timung pu abang ke alangli akemang ke president. President si alangli kemang apot, nemit amethang ama ke nephan le president nangjong ate komarli pu ke pu haihedetlo. Kejong palat. Ha? Konane Angtong Ingti aphan, Gorsing Timung aphan, ha, nane Bikram Hanse aphan, Sarki Rongphar aphan. Lapu le hejo. Mane kejong palemlem. Kejong palemlemlo. Ta a president ke alanglisi mane kar-i keklem-i kechoji, president kechoji. Rajen Timung ke kemang pleng alo don tu. Alangli president si dorkar mati. Non president longlo ke. President lo alangli ke. Alangli J.I. Kathar anghoi kangni kangtung a president ke alangli president long alo, kemang pleng alo Rajen Timung ke. Apotsi alangli ako non isi akemang dolang. Lake pleng plelang. Pen pleng ta un-elo lagi. J.I. Kathar ap alalo a party an sanlapji pulo. Un-e lagi. Alangli kunu mute un-e. Arjutha. Rajen Timung nangli ai do de rongsopi, si nangli rongso sengdamlin, sengdamlin ta arong anilip. Ai rong nilip pubin, ai rong nilip kedo ke krimsim, ai sampri ke ingtang longle bin. Ha, nangtum rong sengdamlo. Alip tangloklo. Oh. Anke arni ingtang longle pin hadak arong. Dei. Ai rong sengdam anilip sampri ingtang longle pinsi nangchiphong krimsim. Apotsi alanglitum not, alangli along kedodun atum hedi. Kedin angbong ke alangli lam mane face to face lang apot, arjudun abang dolang, patum panidun abang dolang. Mo aphi-ong theklongpo ke. He. Alangli si Hemprek kevan thekji abang ta kali de. Pe alangli ke Hemprek le kemang ta kali de. Dei. Tangte alangli akemang ke kopilo? Alangli akemang lalo ti, Subhasani. President. Oh. Lapen la J.I. Kathar along. amonit arlang pon long-e nangji. Di. La-an ave ke alangli kemang ke. Lasi thek-ik longlo nangli. Lang mo theklongpo. Hai Rajen Timung nangli inang mekar do-e dondon ni. La e dondon ni ta nangli mo piplangji. Pu bang nang tangka munthi lo Rajen Timung nangli la nang mekar e dondon ni. Mo latum ta he. Rivi dong mo plang ini ke. Lasi ke, keme le klem kado le klem ba theklong-e lake, ante non theklongpo ke, alangtum chomatdun longpo ke. Mo la aning tang longle pin ke, at isang rot lo mati non ta. Don atum, chini nangji. Rajen Timung Hemprek van thekji amonit ma la, kachesong thekji amonit ma la. Ko-an a-capacity do, ko-an akethek kere do, ko-an a-degree do. Neli rong aso chot ta chini. BJP junjui ta pupe neli ke, alangli party kemesen ta pupe neli ke, APHLC aphan nangkesor sar re abang ke, ingtonnoi. Ingtonnoi, nangli APHLC aphan nangsor sar alam ke ingtonnon. J.I. Kathar aphi charli charlidunsi nangli ta party along lam kethanji pulok ke kam do di. Nangli J.I. Kathar abudhi en pensi party chesengsi Hemprek kehangdunji puke man me. Osakhit nangli lo ke Hemprek van ap-e. Hemprek van thekthe. Rajen Timung inut a-president pas Hemprek kelonglok ma? Nangpunoi neliphan. Rajen Timung pas Hemprek kevanji puke van thekthe. Kevan thekji amonit kali. Chini dak klardak. APHLC along poisa an ra keponlap abang lo. Udam tu li pute alangliphansi, Rimbi Sarpo ke, duisi ke alangphansi kebak lo ke. Rimbi Sarpo nangbak peme amat nangli ponlap lo. Neli nangpuji abang ke. Laso ajoine si non ke nangli la kadokave party ta keklem lo. Nangchinilo. APHLC atangka dojong avyong rong rup kerek ke, kerung kerek atangka an ke nangli longsi dolo. Khorot ap ta nanglilo, khorot e ta nanglilo. Pangbo ta nanglilo, pavir ta nanglilo. Nangli helo Chongthui Sarpo. Amen kevang abang. Chok dalang Rajen Timung. Netum Karbi arat atum aphan nangkepangrum nangkepangsom. La kadokave angbong nangkethak phuk. Aning kepoirui ke nanglilo. Sita pave keklemdun ke pave keklem thekser. Pachorai det atum ke pachorai ke thekser. Chonghu det atum ke chonghu ke thekser. La-an vetlo nangli ke. Ave ko la. Ave. Hala.